macam orang. Ada orang yang didekati oleh Allah walaupun amalnya sikit. Ada orang yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ini kena mesti beramal banyak. Perbezaannya antara kita didekati oleh Allah atau kita berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tentunya tidak sama orang yang didekati oleh Allah, Allah sendiri yang nak mendekat kepada dia, dengan orang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini kita dapat melihat daripada dua hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang orang ingin mencari cinta dari Allah, antara orang yang dicinta oleh Allah atau orang yang mencari cinta dari Allah. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, Allah bila suka dan cinta kepada hamba, Allah panggil Jibril. Wahai Jibril, aku suka kepada fulan bin fulan. Engkau suka juga pada dia. Jibril pun suka pada dia. Jibril panggil kepada penghuni langit, wahai penghuni langit, sesungguhnya Allah suka kepada fulan bin fulan. Engkau pun juga kena suka. Maka malaikat di langit pun juga suka kepada fulan bin fulan. Apa sebabnya? Disebabkan Allah suka pada dia. Allah sendiri yang zahirkan cintanya kepada hamba. Itu hak otoriti mutlak Allah untuk pilih siapa yang Allah nak cinta. Tak ada siapa boleh kontrol Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara jumlah malaikat cukup ramai, Allah pilih 10 malaikat. Tak ada siapa yang pengaruhi Allah untuk pilih Jibril sebagai pemegang amanah wahyu. Tak ada siapa yang pengaruhi Allah untuk memilih Israfil untuk memegang sangkakala atau malaikat maut sebagai pencabut nyawa. Tak ada siapa pengaruhi Allah untuk lantik fulan daripada malaikat untuk menjadi malaikat yang bertugas dengan tugasan tertentu. Allah tidak dipengaruhi oleh sesiapa pun. Dia Tuhan. Demikian juga Allah memilih di antara sekian ramai manusia. Daripada sekian ramai manusia, yang dipilih adalah para anbiya dan para rasul. Tak semua para nabi dan juga para rasul adalah melantik dirinya untuk dipilih menjadi nabi dan rasul. Tak ada. Oleh sebab itu, kedudukan kenabian ini bukan kedudukan yang boleh dicari oleh orang yang dilantik oleh Allah jadi nabi karena dia beramal baik lalu dilantik oleh Allah menjadi nabi. Tak ada. Itu pilihan mutlak langsung Allah Subhanahu wa ta'ala nak pilih sesiapa. Anak-anak Nabi Yaqub ada 12 orang. Yang dipilih adalah yang nomor 2 daripada yang bawah, Nabi Yusuf. Kenapa bukan dipilih Benyamin? Kenapa bukan dipilih anak sulungnya? Ada juga yang dilantik oleh Allah menjadi kekasih-kekasihnya, dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadi orang yang hampir dan dicinta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu Nabi bersabda, kalau Allah itu suka kepada seorang hamba, akan dipersenangkan kepada kebaikan. Hamba itu berbuat baik, sudah didahului Allah suka kepada dia sehingga dia diberi taufik untuk berbuat kebaikan. Ini golongan yang pertama. Orang yang didahului oleh Allah dengan cinta dan kasih sayangnya. Yang kedua adalah orang yang berusaha untuk meraih cinta Allah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu betul ingin dapat cinta Allah, maka engkau ikut aku, yakni Rasulullah, maka Allah akan cinta kepada engkau. Ini kedudukan orang yang ingin meraih cinta daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, siapa orang yang memerangi wali-wali aku perangi kepada dia. Saya senang kalau hamba mendekatkan diri kepada saya dengan melakukan apa yang diperintah oleh saya. Dan kalau hamba tadi menyempurnakan ibadah fardunya dengan yang sunnah, maka aku cinta pada dia. Ini cinta diberi setelah amal. Yang pertama tadi adalah cinta diberi sebelum apa-apa. Langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba tersebut. Oleh sebabnya demikian, kata Ibn Atha'illah Sakandari, kalau Allah membuka ruang kepada kamu untuk dikenali, dicintai, didekati oleh Allah, jangan peduli sebanyak mana amal yang kamu buat. Allah bila suka kepada hamba diuji. Kata Ibn Atha'illah Sakandari di sini mengatakan, ketika seseorang itu diuji oleh Allah sebagai tanda cinta Allah kepada dia, jangan peduli keadaan ujian itu apapun sebanyak manapun besarnya.
Karena yang sedang diberi oleh Allah kepadanya cinta tidak boleh dibandingkan dengan dugaan yang dia hadapi. Oleh sebab itu, dalam pertemuan yang lalu saya ceritakan seorang sahabat Nabi bernama Urwah ibn Zubair. Urwah ini, dia ada sakit pada kakinya sehingga menyebabkan kakinya kena potong. Awalnya beliau di-offer untuk minum arak dulu. Ini awak kena potong, ini tak boleh nak dulu. Sekarang kan senang ada obat bius. Dulu tak ada. Katanya suruh minum arak supaya lupa, supaya tak sedar kamu untuk dipotong. Katanya mana boleh aku nak minum arak dari perkara yang diharamkan oleh Allah. Katanya biarkan aku masuk dalam solat, lakukan apa yang patut kamu lakukan. Dia masuk dalam solat, dipotong kakinya. Setelah dipotong kakinya, dibawa kepada dia. Katanya, ya Allah, engkau berikan kepada aku 4 jari. Jari kanan, jari kiri, jari kaki kanan dan juga kaki kiri. Dan engkau ambil 1 daripada aku dan engkau sisakan 3. Terima kasih kepada engkau yang telah memberikan kepada aku 3 dan mengambil daripada aku hanya 1. Ketika dalam keadaan dia diduga kakinya diambil, karena dia menyadari bahwa keadaan dugaan yang dihadapi itu sebagai tanda cinta daripada Allah, dia tak tengok masalah besarnya masalah yang dia hadapi dengan kehilangan kaki berbandingkan besarnya pemberian yang Allah beri kepadanya.